Mini 2-door refrigerators 165 liter, 4-feet fridge tapi ada 2 pintu, 3 lapisan penggedap yang boleh tanggal, ada LED light, jimat tenaga ada 3 pin tangkal, lagi tahan lama. Freezer 33 liter boleh juga. Saiz yang kecil sesuai bagi family yang kecil ataupun letak dalam office atau bagi orang tua atau rumah sewa juga. So in this May kita ada free unboxing, and kalau nak saja dispose kita pun ada free for you all juga. Terlupa pula ada juga free delivery tau bagi West Malaysia saja. So tunggu apa lagi? Cepatlah masuk dan kita belaskan.